Á þjónustustöðum Shell færðu núna fulla þjónustu en greiðir sama verð og í sjálfsafgreiðslu. Shell, fáðu sem mest út úr hverjum dropa. Komið þið sæl og verið velkomin í mótorinn. Ég heiti Stígur Keppnis og í þættinum í kvöld verður massíf spilum frá Shell bíladögum og Akureyri. Frábærir bíladagar að baki og ég ætla að byrja því að sýna ykkur börnið og ég sýna ykkur sem flesta keppendurna og við talum við sigurvegarinn í börninu Sveinn Heiðar, Svenni Devil Racing en hann var hann á Chevrolet með Big Block og tók þvílíkt börn mega gert, mega vel gert hjá hún að því loknu ætla ég að sýna ykkur frá landsmóti fornbílaklúbsins á Selfossi en það var síðustu helgi ég var þar í frábæru veðri eins og alltaf þegar landsmótið haldið ég tók viðtal við Þóri Sverrisson en hann var hann með Pontiac GTO 1964 modeli með 389 tri-power original glæsilegu bíll hjá Þóri og að lokum þá ætla ég að sýna ykkur frá bílskúsbandinum en það Blue Sveit Þoljar þau flytja okkur lag af þessari plötu sem voru að gefa út My Dying Bed alveg massíf plata þau sýna okkur lagið Pain Inside Me ekki missa því frábær hljómsveit hérna á ferðinni en við byrjum á Burnout á Akureyri gjörðu svo vel, Shell bíladagar Það að ljómandi fína mótokur sem ég fekk á Akureyri Það allavega slatta liðið sem að horfa á þættina. Góða kvöldíkjaða, kæru hálsar og verið velkominn á Shell bíladagar. Aldeilis hellingur á fólki, það hefur aldrei verið jafn mikið á fólki á bíladögum eins og í þetta sinn. Þannig að sjáum við vættina, eldsbúarar frá Akureyri. Þeir settu flott sjó á milli atriða í börnótinu. Þessir sex menningar stóðu sig vel. Já. Nú ætla þær að taka magna atriði þrír, fjórir að spúa í einu. Og svo? Ekki alveg samtaka, en rosalega flott hjá þeim. Hérna sjáum við fyrsta keppanda sem ég ætla að sýna ykkur, Pétur Örn Jóhannsson. Ég geti miður ekki sýnt ykkur alla keppendurna. En þið sjáum við, hann á Ford Pickup. Og það því ykkur mökkur sem að kemur frá hann. Hann var gjörsamlega horfinn í reyk. Það komið, ég voru gott klap, þetta var glæsilegt. Já, þetta var glæsilegt, Jón. Það má hefja spól. Hér svo Arnar Már Arnarsson á fjölskyldu sjálfrennirið. Hann bara gýrar á þessum beinskipta BMA falla leið upp í fimmta gýr. Sjáu, það alveg haugu vinsla í honum. Og hann bara hverfur í reyk. Glæsilegt börn. Þeir fá eina mínútu til að taka börnið. Og það verður bara duga til að sprengja dekkin. Hér svo sigurvegarinn. Svenni Devil Racing. Sveinn Heiðar. Hann með Big Block, 4x4 bátavél í þessum bíl. Og það líka svona svaka vinsla í honum. Sjálfsagt með hátt drif. Og þetta var einn af þeim fáu sem ná að sprengja dekkið strax í fyrstu umferð. En þetta fyrri umferð af tveimur. Í þessari umferð fá þeir
eina mínútu. Hér svo kominn Páll B. Guðmundsson. Rétt áður hann fyrir þjöppuna, þá alltaf að taka hann í börninu og þið sjáðu, hann búinn að létta hann töluvert. Þetta var glæsilegt, þeir fá eina mínútu til að ganga frá börninu. Já, þá mínútu liðin, hjómar gott það. Hér Kári Rafn Þorbergsson að bjóða upp á tónlistaratriði með. Hvað að gerast? Það heyrist nú mest lítið í harmoníkunni. Þegar fortinn komin í gang. Þessi strákar. Hann fekk mínútu, hann náði ekki að sprengja á mínútunni. Hérna Helga Sólveig Elvarsdóttir á Pontiac Firebird. Transam. Og hér svo maðurinn hennar, Gunnlaugur Hrafnkelsson. Hann á líka Pontiac, þetta náttúrulega 77 orgelinn á Pontiac. Og hann merktur Svenna Devil Racing. Þetta nokkuð stór hópur af fólki sem í þessari grúpu. Hér svo Vilmundur Þeyr Andrésson á þessum pick-up með 360. Á ekki neinum erfiðleikum með að spóla á svona léttum pick-up. En mótorinn ekki í lagi. Einhver að rama ströflana hjá honum. Hér komin Helga Gylfadóttir á bleiku felgunum sem eru að sjálfsögðu keppnis felgur. Flott sjó hjá Helgu. Snæþór Ingi Jósefsson þarna að grilla Andrés á þessum Subaru. Hann beinskiptur eins og þau kannski tekið eftir. Hann nú ekki að spóla í hæstu gírunum. Hann fær bara eina mínútu eins og aðri keppendur. Þá það Bjarki Reynisson á þessum Ford Mustang. Það sjáum við, hann mökkar vel. Hann kveikir í börðunum hérna. Vel gert hjá Bjarka Reynissinni. Engi smá reykur frá honum. Vá, þarna sprakka hjá honum. Glæsilega gert. Hér svo einn af mínum uppáhaldskeppendum, Adam Örn Þorvaldsson. Eini keppandinn í börninu á mótorhjóli. Og hann sprengdi dekk í báðum umferðum. Þannig að sjáum við hann í fyrri umferðinni náttúrulega.
600 kubika hjól. Frábær árangur hjá honum þó hann hafði ekki fengið að komast á velanapall fyrir þetta. En að mínum að þetta var þetta einhver besta frammistaðan. Alveg geðvikt. Hér svo Garðar Þór Garðarsson á þessum Jeep. Og það alveg greinilega nógu kraftur í þessum Jeep til að kveiki í þessum tuðrum. Hann fær eina mínútu. Hér svo kominn einn af okkar bestu bíðamönnum, Kristoffer Danielsson. Hann með 6 síldra vaffmótor í þessum pick-up. En það ekkert vandamál fyrir hann að kveiki í þessum dekkjum. Vel gert hjá Kristó. Glæsileg. Fílíkur börnir. Þetta tæki umdabil 15 sekúndur og... Þá hérna síðast í keppandi síðan það sýningur í dag frá börninu. Það Gunnlaugur Turbo á þessum Nissan. Hann sprengdi þetta dekk með tilþrifum í seinni umferðinni. Þetta sjó var alveg í 2 klukkutíma. Glæsilegt sjó. Meira frá Shell bíladögum í næsta þætti. En hann sagði mér réttilega áðan að þetta 4-5-4 bátamótor. Og hann var fara á stað. Það fer ekki neitt. Kynntu þér laugardagsnámskeið netkennslu, þar sem ég kenni á iPad alla laugardaga. Nú eitt af því mörgu sem ég kenni, það að nota Google Map, þar sem þú lærir að skoða heiminn frá mjög raunverulegu sjónarhorni með forritinu Google Map. Nú þú færði á tilfinninguna og sért bara hreinlega komin á staðinn. Þetta og miklu, miklu meira alla laugardaga frá klukkan 10-13, kynntu þér málið og pantaði námskeið á vefnum netkennsla.is. Útgerðamenn vinnuvélaeigendur kannið sparnað með notkun trippulær olíuhreinsunarkerfis og olíugreiningar okkar
veltak.com. Fánar, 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 fyrirtækjafánar, hátíðarfánar, þjóðfánar, sportfánar, bannerar. Merkismenn Ármóna 36 í með 5, 4, 4, 20, 30. Thank you.
I have a pain inside me, pain that is just about too much to bear. I have a pain inside me, pain that is just about too much to bear. That is why I tell my story. That is what I'm going to share. I had a man who loved me. All he ever did was to have an affair. I had a man who loved me. About too much to bear. I have a pain inside me, pain that is just about too much to bear. That is why I tell my story. That is what I'm going to say. Það verður þá ekki fleiri þættinni í kvöld. Ég þakki ykkur kærlega fyrir að horfa. Ég ætla að minna ykkur á plötuna My Dying Bed sem að hljómsveitin Bluesveit Þoljar var ekki út. Kaupa þessa massíf. Ég búin að vera að spila hana stanslaust síðan að ég fekk hana. Takk eftir þessari. Þessi áreitu að þeim. Ég ætla að minna ykkur á kvartmílun á morgun. Á kvartmílubrautinni til móts við álverið í Straumsvík. Og Devil Racing Burnout verður haldið á höfn við bílaverkstæði Gunnars Pálma klukkan 17 á morgun. Kíkið á Devil Racing á netinu. En ég verð á Egilsstöðum að kíkja á starttorfaruna á morgun. Það er nefnilega torfara, ekki minnst að því.
Nú, ég er að leita hljómsveitum til að sýna þættinum. Látum við vita á motoring@motoring.is ef þið eruð í hljómsveit, endilega hafið samband. Þessi þáttur verður settur inn á motoring eftir helgina. Motoring.is, kíkið á motoring.is, skráðu ykkur á póstlistan og kíkið á motoring á Facebook og Twitter. Og sendið mér póst á motoring@motoring.is ef þið vildu sjá eitthvað sérstætt í þættinum eða markvert sem að þið hefðið áhuga á. En það verður þá ekki fleiri þættinum í kvöld. Ég þakka ykkur fyrir að horfa. Ég verður einn aftur næstu viku með meira frábæru íslensku motorsporti. Sjáumst að viku liðinni. Verðið sæl.